Belonia kirima sengsa ke Belonia Piyabai chwkjak sakhamnago kwlaijak khoroksi nei chwkngane borok. Partimung omhai nugjak kokti salo Belonia bo. Koktmani bisitui saimanjak Belonia ni kaisa Sukanto nogoro Belonia kirima sengsa biangni phaiwi piyachwgui rok phaibo khoroksano tei a khoroksano chwkjagui tongmani chirikmani khorang khana kheno. Kami amchaini borok rok bo haino koprawi naimani naugni phiaba borok rok bo belai kheno markhetsu khapia biani bo phaiwi asuk simia khorok buri belai sak hamya kwlaijak ni bagui borok no rohorjakha gobon sak hamnago kokmani bisinti teibi saimanjakha borok rok no simi cheklia pon tok rok no bo chekha biani bo phaiwi Piyaba apiano bangma sorok khana hanai jongkha khaijago a biang ni phai biang thangkha mungsa sawi malia phano Belonia kirisma sengsa mohai engmani bagui no kirima hablajak parabo Belonia bisingni kaisa Sukanto nogor amchaibo teibo updates mana bagui kerengi tongdi Bureau Report I News একদম বড় একটা জিজ্ঞাস আছে এর মধ্যে একটা বড় মধুর বাসা আছে তো হঠাৎ মনে হয় একটা পাখিটাকে বইছে একদম খুব বেশি পরিমাণে মধুপোক এসে আমার বাবা ছিল আর বেশ পাড়ার লোক 10-12 জন ছিল সবাইকে একদম এলোপাতারে কামড়িয়ে একদম খুব খারাপ অবস্থা এখন বিলনা হসপিটালে ওরা অ্যাডমিট আছে খুব বেশি পরিমাণে কামড়াইছে কতজনকে প্রায় ধরেন না 15-20 জনের মতো কামড়াইছে এটা কোন জায়গায় এটা আমাদের গ্রামের নাম হলো উত্তর বিলনা ধরে আর কি উত্তর বিলনিয়া